اللهم أكرمنا بالعلم وزينا بالحلم وحبب إلينا الإيمان وكره إلينا الكفر والفجور والفسوق والعصيان. يا ربي مها رمضان تجمر قبول بك، يا ربي تعمل مد مها رمضان مضاعفة بك وزيد بونا وناك بحد وحدود بك. في مها رمضان تستار خو المكة والزاروك مكة والأهل إيماني بك خير وخشية تمامي ولاطي مسلمانا بلا بي يا رب العالمين. إنسان طنقاي طنقاي وإنسان وراكي إنسان بحرا گناها دا تج بحرا گناها و درخيني إنسان جريع تو پیغمبر تدورن توان هدايت بكي تو مصيبتا ما آمزن نخي بهوري نخي إيمان دا تستار خو المسلمان بكي في دنياي روجا قيامتي تستار خو المكي تبعفوا خو رحمة خو مشاكي. يا ربي زاروك ما اصلح بك دي وباب ما هداية عفو بك إن شاء الله. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان تمو براي ما مسلمان ايجو بري ممرنا وفات بنات وان عفو بك يا رب العالمين آمين. قال لي جماعتي قال لي براي گهدار دکن و تماشا دکن صحبتها ما ايرو درسها ما ايرو لسر جناب حمزة رضي الله عنه. حمزة رضي الله عنه بچقاس قدري ويناك هيا وچقاس رسول أكرم عليه الصلاة والسلام جي حسكريا وحمزة چاو إيمان خدي تعالى وبيخمبر آنية دسبيكا ويدا دسبيكا دا حمزة عليه رضوان الله تعالى خدي تعالى جي راضي به آبي رسول أكرم عليه الصلاة والسلام بيخمبرت بيجي خير أعمامي حمزة وخير أخواني علي. بيجي آبي من إيجوج وحزدكم حزرتي حمزايا وبري من إيجوج وحزدكم حزرتي عليا. حزرتي رسول الله عليه الصلاة والسلام بحمزة را شير خواريا بحمزة را خورتيا بحمزة را زاروك بو بحمزة را مظن بو عليه الصلاة والسلام. أري حمزة آبي بيا لكن حمزة رضي الله عنه هفالتي بيخمبر عليه الصلاة والسلام قدام. وحمزة جوان إنسان ميرخاسن جو وقت إيمان خدي تعالى آني ترازية حقية جران كر. وقت حمزة إيمان خدي تعالى وبيخمبر آني إسلام قوين كر. بري إيمان حمزة عليه رضوان الله تعالى كافرات قوتن مشركة قوت شيكي زعيف وشيكي فقير وشيكي نلازم إيمان محمد أني عليه الصلاة والسلام. لوقت يقو حمزة إيمان خدي تعالى آني بشتا كافرة اشكناند بشتا بيخمبر آصيبو وبو سببك قو قلك عرب وقلك إنسان الدنيا إيمان برسول أكرمي چونكو زاننگو في بشتاوة قويم بو عليه الصلاة والسلام. البردي واري كعبه ميجا خودكن أو هناك صحابينا كيل واكون بي مشرك واكون بن سروك إخوة أبو جهل. أبو جهل دفردا دبيني رسول أكرم تناخويا عليه الصلاة والسلام وأفر صيج إيرو أم محمد وجماعته ويناك بقورين دورا كعبي. أبو جهل تيشدك البيخمبر دي عليه الصلاة والسلام البردي واري كعبي والوان صحابيين الدورا ويدن الوان صحابي آدم لواكون بن صدي إنسان البين إنسان كون بن صدي إنسان مشرك الشاربين إنسان قوي دبن الوان دن حتى أقول سريع عليه الصلاة والسلام سريبي شكنان دنا يكيش كافرة يكيش كافرة تحمل نكر يكيش مشركة تحمل نكر رابو يجور رابو دركت وأزفيك شتيها قبول لكم يعني أتشاوى أم صد إنسان في إنسان يكون بن شو نكريا ذنبي بيتشيا دركت وقت درت كفي حضرت حمزة جنيتشي ريتي حضرت حمزة جنيتشي ريتي خدت على جي راضي به أبي مشرك بجي يا أبا عمارة يا أبا عمارة يا أبا عمارة يعني ورا يعني إمداد جيت خوازي وخطابي بختي بنا. Got çiya got Edrik ibne axîk. Got were layê birê xwe ve kuştin. Edrik ibne axîk were layê birê te ve kuştin. Got kiya? Hemze hinganî muşrik a. Rabû Hemza got xêr a, got Ebû Cehil û cemaeta xwe lê kom bûne li wan din. Hemza Xwedê Teala jê razî bê hatiye ew tîr û kevana li pişta wî gotiye Ebû Cehil ya Ebû Cehil tu dewa çi li va însana dikê? Rabû got çi? Got evê sefîh Xortê min mehar dike yanî got haşa pêxember got evê cahil xortê me li me dielmînê rabû ebû îma Hezretî Hemza radiyallahu anhu tehmûl nekir. Raşte wî darê li pişta xwe heta Xwedê heme dayê li serî wî da. Li serê miznê kafira da got eger tu mêrî birsiva min bide vêca. Eger tu mêrî tê birsiva min bidê Hemza radiyallahu anhu got. Tu xebera ji Muhammed re dikî ez ser dînê Muhammed im. Wextê ku ez ser dînê Muhammed im, Ebû Cehil derba xwe ji bîr kir. Xwîna xwe ji bîr kir, meşgûl bû bi gotina Hemza. Hemza tu bûyî misilman? Ew kafir weke tirajê xwe têxê nav avê de bihêlênê, yek jî li dora me Ke'bê nema. Çunku Hemza bû misilman, Xwedê Teala jê razî bê. Hemza tê malê ji xwe re muhasebe dike bê ez çi bim ev got niha got. Ê çi bim got ez bim misilman. Di kîlîkê de Hemza di demekê de dînê bav û bapîra da erdê. Ew pûtê wa şikenandin wextê îman pêxember anî aleyhi selatu weselam. Û îde bela bû di toplimê de û di wê herêmê de eno Hemza bû misilman. Hemza roja Bedirê roja Bedirê mêrxasiye kir kesî nekir. Yanî di hinganî de dewleta kafira şikenandin. Dewleta pût û senema, dewleta muşrika, dewleta zulmê, dewleta dewleta ser ser heramiyê şikenandin. Roja mezin roja Uhudê ye. Û tiştê ku ecêb tê de çêbûyî Hemza radiyallahu anhu Raştibû pirtika Neamê kiribû bir singa xwe de. Çima? Enî xwe mezin dikir. Singa xwe bel kiribû. Rabû Cubeyr ibn Mut'am, Abdurrahman ibn Ewf, Abdurrahman ibn Ewf kî êsîr kiribû roja Bedirê? Umeya êsîr kiribû. Umeyayê kafir muşrik êsîr kiribû. Umeya dibêje çê? Dibêje Ebdurrahman ibn Ewf bê men haza? Bê eva kî ye vê hal û singa xwe lo bel dike û raştiya pirtika Neamê ez nabînim. Men haza? Ebdurrahman got got çê? Got haza el Hemza emmur Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Got ev şêrê Xwedê Hemza ya apê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem e. Rabû got çi? Got hâze ellezî fe'ale bînel efa'îl. Got ha vî felek bi serê me gerand. Got vî mala me xira kir. Hemze Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pir jî hez dikir. Birê şîr e û apî wî ye. Vêca Cubeyr ibn Mut'im gotibû Wehşî eger tu Hemza bikujî armancê we du însana bikujin. Hemza û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Hemza û Pêxember bikujin. Ve her du yekî ji van nake. Eger tu bikujî ez ê te azad bikim. Hemza roja ku şehîd herê heta roja Uhudê jî berî ku bimirê gorî ehlê tarîxê dibêjin 31 însanê muşrik kuşt. 31 însanê muşrik Hemza radiyallahu anhu kuşt. Emrê wî çiqas e gelî bira? Emrê Hemza hinganî 57 salî bû. 57 salî sû yek mêr kuşt. Di raşt de du şûra Hemza Xwedê jê razî bê û bi her du şûra şer dikir got Ena Hemza Esedullah, Ena Hemza Esedu Resûlillah. Got ez Hemza şêrê Xwedê me, ez Hemza şêrê Pêxember im sallallahu aleyhi ve sellem. Yekî îro bi emrî 57 sal bê nikare mêjiya xwe bike. Yekî îro emrî 57 sal e nikare taeta Xwedê Teala bike. Yekî îro 57 sal e nikare şert û şurûtê Îslamê bi cî bîne. Û Hemza emrî 57 sal roja Uhudê sû yek însanê muşrik û bêîman dikuje. Wehşî em ê vê ca em ê mecalê bidine ji wehşî ew gotina xwe bêje. Wehşî dibêje, Ez mirovekî bûm, min teyr çêviyek ji mişka ezman da erdê. Bêje min raştibû sîlahê xwe, şîşa xwe, bêjinê romih. Bêje min wezinand, teraziyayê min girt. Got min dî Hemza berê xwe da min, got pirtik a di vedeka wî de bû. Bêje min hate ser min da, bêje ji ber revîm. Bêje min nikarîbû ez sing bidim singa Hemza, Hemza bikujim. Min xwe kire bara darê de, min dî Hemza zîvirî, got min ew şîşa xwe min avêt. Got min avêt min bin navka wî da. Bêje deh gava jî meşî nema karîbû. Deh gava jî kir nema karîbû Hemza radiyallahu anhu şehîd çû. Şehadeta Hemza alîkî tiştê ku bi serê Hemza kirin alîkî. E tarîxê di tiştekê were nabê. Kezeba wa hînik nebû. Hind bint Utbe gote Wehşî got singa Hemza veke. Singayî vekiriye û kezeba Hemza bijê laket kebîde. Kezeba Hemza cûtiye. Ulema dibêjin welew enneha ekelethu ma meshetha nar. Bijê ew bixwarana ceheneme hîç nedît. Lê kire devê xwe de bereketa wê jî bû Musilman. Nikarî bicûyê, nikarî bixwe. Avêt pozê Hemza jê kirin û her du gihî wî jê kirin û timamê mêgranê wî nakê hinavî derxistin, kezeba wî, mîda wî timam derxistin. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li sehabiya digerê gelek hatine kuştin, gelek sehabî ev halê wan bû. Lakin Hemza îstîsna bû taybetiya Hemza ino gelek laşî wî xira kirin. Timamê sehabiya bi laşê wa leystin îlla yekî tenê Henzela kurê Amir nêzîkî laşî wî nebûn çunku bavî wî muşrik bû di nav wa de bû rih spîkî wa bû nêzîkî laşî wî nebûn. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem wextê ku Hemza dîtiya li wê erdê ser Hemza sekinî Û dibêjin, Ferethahu n-nebiyye bihâze r-retha. Pêxember avêtiye ser Hemza bi vê gotina ha. Got, Ya Hemza ya Esedallah. Ya Hemza ya Esedallah. Got, Ya Hemza ya şêrê Xweda. Ya Hemza ya Esedallahi ve Resulih. Got, Ya Hemza ya şêrê Xweda û pêxember. Ya Hemza ya Emmel Resûl Bêjê pêxember digiriya û tavêje ser Hemza bêjê lem yura nebiyye ekthera bukaan min yewmî Hemza Ti cara pêxember ew bigiriyê şewat nekiriya li ser kesî îlla ser Hemza Ya Hemza ya muferricel kurubat û ya Hemza ya mêrxasê roja tengayiyê ya ya Hemza ya wasilel qurubat Ku ya Hemza ê got xwedîtiyê digihên hevdu. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem giriyek ser Hemza kiriye, di kêleka wî de jî Mus'ab îbn Umeyr şehîd çûye. Kefen tanîn serî wî de dikirin lingî wî xuya dikirin. Ew cilik bi lingî wî de dikirin serî wî xuya dikirin. Bi nîvî kirin di navbeyna Hemza û di navbeyna Mus'ab îbn Umeyr. Laşê wan a kê birînê wan vekiriye, çûn pelê pelê wan xurma tanîn, pêxember gotiye bi laşê Hemza dikin apêm dikin aleyhisselatu wesselam. Dibêjin Salla nebiyye ala Hemza seb'îne merre. Pêxember 70 carî ser Hemza mêj kiriye. Hemza bêjê li wira cenazê Hemza nedirakirin. Her yekî şehîd tanîn kirine kêleka Hemza û dirakirin yek darîn kêleka Hemza û dirakirin yek darîn kêleka Hemza û dirakirin Hemza li cihê xwe de. 70 carî dibê pêxember ser Hemza mêja cenazê kiriye û gotiye Wellahî lewla xewfî min Safîya emmetî gotiye ne ji tirsa min Ji meta min Safiya û qedrê wê nakê li cem min, min ê hiştibana Hemza li vir teyrik û çivîk wî bixwin. Key yuhşera min hewasil teyri we min butuni siba'i yewmel qiyame. Ji bo xatirê Hemza roja qiyametê laşê wî ji hundirê çivîk û gura derkevê. Lê Hemza ez naxwazim dilê xweha yê Safiya bihêlim. Aleyhi selatu we selam li ser Hemza pir êşiya û gotiye eger zemanekî ez muzaffer bin ser muşrîka ez ê bi sedî weke wa jî laşê wan xirakim. Rabû Rabbê alemê gote pêxember aleyhi selatu we selam got rehmî ji bo yî alemê weke wa neka. Hemza radiyallahu anhu piştî ku wehşî ew kuştiye. Û kefen kirine piştî 200 salî di zemanê Umewiya de bêjê şapê li wê meydana bin Uhudê daye. Laşê Hemza ê di kêleka wî de Uthman û Bin Mez'ûn her du jî di wir de ne. Şapê laşê wan daye laşê wan derket. 200 sal qediya. Hatin laşê Hemza derxistin got destê Hemza di ber guhî wî de ye. Wextê destê Hemza lebutandin laşî wek berê bû xwîn di guhî ve avêt. Subhanallah bêjê bêhna miskê ji xwîna wî dat. Heta Abdulmelik ibn Merwan emir kiriye got birîna wî nake cage dî kefen bikin û mezela wa kûr bikin û Hemza radiyallahu anhu apê pêxember aleyhi salatu weselam defin kir. Wehşî azad bû. Gerek e mirov hinekan ji wehşî re xebera din. Wehşî sehabî ye. Îman Xwedî Teala anî û pêxember anî raştibû wê şîşê ku pê Hemza kuştî û got ya Rabbî ez sozekê didim soza mêra ew derba min Hemza dayî ez heyfayê hilênim yekî mizinê kafira bikujim. Roja Yemamê kî kuşt? Museylemet el Kezzab, Museylema nebiyê derewker digot ez pêxember im, pê kuşt. Hemza tê Medînê ku pêxember li camiyê aleyhi salatu weselam. Tê pişberî Resûlê Ekrem, Resûlê Ekrem berê pişta xwe dê wehşî. Tê pêşiya pêxember, pêxember berê pişta xwe diyê de. Aleyhi selatu ve selam û dibêje ya Wehşî ema wellahî inne Allahe qed gefere lek wella Xwedê Teala te efû kirî ya Wehşî ya Wehşî te efû kirî lakin ez Hemze apê min ez te'mûl nakim ez te bînim wecê Wehşî nikarîbû binerê aleyhi selatu ve selam ev şehadeta Hemza ya apê pêxembera aleyhi selatu ve selam Xwedê Teala Ezze ve Cel ji timamê sehabiya razî bê. Xwedê Teala Ezze ve Cel me bidê xatirên zikrê wan vê şeva mubarek. Me Hemza da naskirin apê pêxembera pêxembera şîr xwariye û pê re mezin bûye. Radiyallahu an Hemza ve an sahabeti ecmeîn. Rabbena irhamna bi cahi ewlai salihin. Amîn velhamdülillahi rabbil alemin.